Svakoga dana slušamo iste stare priče od stranaka levice, desnice, stranaka centra. Privreda, obrazovanje, kultura, zdravstvo, korupcija, država, nacija. Dosadno. Sve isto kao i proteklih 30 godina. Sa druge strane, mi imamo naše sopstvene živote. Imamo brigu za naše živote. Svakoga dana razmišljamo o našoj deci, o našim roditeljima, o tome kako ćemo doživeti starost. Razmišljamo o tome hoćemo li imati i dalje naše parkove, hoćemo li imati reke, hoćemo li imati šume ili samo goleti i kanalizacione kolektore. Dugo smo zeleni, 20 godina. Zbog toga smo odlučili da napravimo političku stranku koja će se baviti isključivo time. Svaki muškarac, svaka žena, svaka politička stranka zelene orijentacije, socijaldemokratske orijentacije, centra, svaka nevladina organizacija, svaki pokret može biti deo Saveza 90 zelenih Srbije. Napravili smo savez zato što hoćemo da napravimo jaku zelenu državu, državu sa demokratskim institucijama, državu u kojoj će se poštovati vladavina prava, koja će biti kuća za svu našu decu, za sve nas, gde će naša deca želeti da ostanu, gde ćemo imati dostojanstveno i efikasno zdravstvo, gde ćemo moći da živimo normalno. Samo kada smo u Savezu možemo vratiti poverenje u našu državu Srbiju. Zato smo napravili Savez 90 zelenih Srbije.